Ассалому алейкум, бародари азиз. Умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен, бародари азиз. Ҳамҷара мебинен, камера дахшу меоя? Бародари азиз, бобоҷон 88, ҳиҷома бобоҷон 88. Яна бародармон муборак шава, табрик мекунем. Баракат дар касбу кор, худованд дар кор бурад барорута, парвардигор душман тако, худо хор залил кунад. Аллоҳи меҳрубон аввал ҳидоят кунад ки лоиқи ҳидоят набоша, худованд хор залилш кунад. Барое ки алло шоида ман мебинам хизматота, ман мебинам чӣ кор мекунӣ, ман мебинам ки на шав ховӣ, на рӯз ховӣ. Ман ёра мебинам ин баъзи таърифа неста, ин таъриф неста, просто ман нигаҳ мекунам, баъзан вақт қатъи видео мекунам. Акай бобоҷон айрӯи ту дони худо, инак бародаро пишти экран даҳанд, дар пеш ина бародароам мегум, ина қори бародармон дар ҳамин ҷа ай. Ман медонам ки ту инҷоро ҳамаша айсуи ма кардӣ бародар. Ма амира ма ки тайна мегумад, барои ман медонам ки оли бо иҷа гап мешава ки ана бо суни фалон ҷора гирифтан баровардан ин хел кардан. Ма ира яқин медонам ки менависонам. Ман барои ҳамун ноҷавон мардом мегӯм ки як амри маъруф шон ки қориҷон баъзеш беҳад модар ҳақорат мекунад, баъзеш зан ҳақорат мекунад, баъзеш падар ҳақорат мекунад. яъне ки хизмати намекунем ки падар модари мо айрӯи кори хубмон душмону ҳақорат бишнава қори. Аллоҳ шоҳида баъзеша ма ови чашмо мерезад. Аллоҳ ба номи Аллоҳ қасам мехӯрам, дар баъзеш ови чашмо мерезад ки неужели ба ҳамин дараҷа бераҳмона душмону ҳақорат кунад. Дар қаври очат мега фалон, дар қаври отат мега фалон. Аллоҳ шоҳида ку ҳоло он ки ҳарчанд ки ай дастмон хурда боша ҳамун падару модаре не ки на он қадар хизматша каем ки ҳамин гапора бишнавам, дили ҷигар месӯзад. Яъне мефурам хизмат кунам, мефурам хизмате кунам ки бародарои тоҷик бошанд, кадомиш боша набошада, мефурам бикунам, айми дастам ёмагира бикунам. Но вақте ки нигаҳ мекунам, вақте менависона очата фалон, отата фалон, ҳалқа мекафа, дига мегӯм ки ҳамин покиза таркш кунам бубромба. Барои ҳам қадар бародарои азиз, ина марҳамат ҳуи ки агия ҳиҷомаша биёен, ҳамиам бародари мо ва шумои биёен дастгириш кунем, чем якдигаро бегонапарастиро бас кунем. ҳозир як каси дигар боша мега о алҳамдулилло это наши брат ина да еха туда мега. Барои ҳам қадар биёен ҳамин гапора бас кунем бародаро. биёен бародара дастгирӣ кунем, дар бараш чих бестем. муборак шава як бори дига бошад. Дӯстон азиз, иншаллоҳ бас хана қореётем. Дӯстон азиз, салому алайкум. Обуначи акай рангари. Мо дар метрои Люблино иншаллоҳ Краснодар 66 корпус 2. Худованд хаташ мо хеле тӯли як моҳ, 2 моҳ қореё бекор гаштем. Алҳамдулиллоҳ бародаро бурмадан ҳамчунин дастгирӣ кардан, мо ҳамҷои мо пӯй кардем. Алҳамдулиллоҳ биёед дар хизмати шумоем. Хоҷон бахшиш биёрзам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. пеш аз оғози сухан ман сухани ҳамин ду бародарам ман шаҳодат метиҳам ки ҳамин пуле ки кӯмак кардагия барои кушодани ҳамҷа ки аз ҷониби акай лангарияй ман дар ин шаҳодат метиҳам, яъне дар пеши худоам ва дар пеши бандагонам. баъдан аъузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. қола аллоҳу табарака ва таъала фи лқуръани лъазим фаман яъмал мисқола зарратин хайран ярах ва ман яъмал мисқола зарратин шарран ярах. садақаллоҳул азим. бародарои муҳтарам, аз ҷонҳои худтона дареғ бидоред. надорӣ тоқати як захми сӯзан, наметарсӣ чаро аз сӯзи гулхан. надорӣ бар кафи по тоқати хор, далерӣ чун кунӣ дар гулшани нор. бародарои муҳтарам, аллоҳи раббулъиззат дар қуръони пок мефармояд агар инсоне ки ба мисли донаи арзан, ба мисли як чизе ки дар чашм ҳила метобад амали хайр куна, ӯро аз барои худаш кардааст ва аз барои ҷони худаш анҷом додааст. ва агар инсоне ки як амали кӯчактарин майдатарин амали бад карда боша, ӯро аз барои худаш кардааст. бародарои муҳтарам, шумо худтон дар ақлои худтон фан нахӯрен, дар нафсои худтон фан нахӯрен. шумо вақте ки мегӯед валъаёзу биллоҳи мин золик, ман як рӯз комментария ка лангари хундам, як видеои оддӣ кардааст, як одам бурмадааст эвалад зинои фалон. наъузу биллоҳи мин золик. кироман катибина яъламуна ма тафъалун. бародарои муҳтарам, малоикаҳое ҳастанд ки ҳар як нафаси мо ва шумо, ҳар як амали кӯчаку калони мо ва шуморо китобат мекунанд, назди Аллоҳи меҳрубон мебаранд ва дар рӯзи қиёмат мо аз амаломон пурсида мешем.
وقتی شما خواهرت فلان مادرت فلان و نعوذ بالله ایشه و که ایش حقارت میکنین، والله العظیم که شما مادرای خودتون دشمن کرده اید، شما خواهرای خودتون دشمن کرده اید. کسی که در سخن ما شک داری مرحمت نعوذ بالله در آیه که قرآن شک داری کافر میشه. نعوذ بالله من ذلک. برادر عزیز، دروغگویی را بس کنه. ویلو یومئذ الله مهربان میگه وای بر حال شما دروغگو. یکی از صحرای نعوذ بالله دشوارترین صحرای جهنم به نام ویل صدا می شود. دروغ نگین. پیامبر صلی الله علیه و آله گفتند التهمة اشد من الزنا. برادر محترم، وقتی ما و شما ویدیو میکنیم برادر یا که بابا جانش باشه اینش باشه، وقتی ویدیو میکنه پسی پرده والله شما تهمت میکنین. تو بیا ببین یک بلاگر یا که یک آدمی که با مقابل اینش میبره به خاطر پتپشی که به خاطر پرسموتر یا با مقابلش ویدیو میکنه، شما عقل هاتون کار بفرمین برادران محترم. نبراین از ویدیو شاید وای دروغ بگه، شاید وای برای پرسموتر بکنه، شاید وای برای پیشروی کانال خودش بکنه، میبراین بابا جان فلان نعوذ بالله خواهر ای برادر نعوذ بالله من ذلک. تو چه خیل زبانت میگرده که برادر محترم برادر مسلمان تا مادرش دخترش همسرش نعوذ بالله دشمن میکنی. برادر عزیز بس اساخی التماس به بس کنه به خدا، دشمن نکنین، تهمت نکنین، از خود اتقوا الله، از خدا بترسین. باور کنین همین قیامت قریبه. همین ما مردم ملت تاجیک چین همین 10 میلیونیم الحمدلله، چین همین دیپوتاتای دیگر دولتون نیستیم. به همین ملت بیاین التماس به دیگر ما محبت کنیم، یک کار کنیم که در وطنمون آبادی کنیم. از دشمن کردن، از حقارت کردن ایجا کار کنین، پول به دست بیارین در وطن یگون آبادی کنین، یگون چیز بسازین، یک سطح زندگیتون خوب کنین. در روسیه خانه بگیرین، ماشین بگیرین، حرکت کنین روز تا روز، مقصد یگون طرف بهبودی برین. نعوذ بالله امرای ما گفتم اون گپا نان نداریم در کیسمون، پول نداریم در تاکسی بشینیم بریم، تا کامنتر اشتا مادر یک از حقارت کرده استیم، در یک جا گروسی کار میکنیم. برادران محترم، اگر سخت گفته باشیم اولا از خداوند، بعدا از همه شما معذرت میخوام. بیدار شیم برادران محترم. اولا دروغ ترک کنیم، بعد از دروغ گفتن تهمت بس کنیم. همین زبان یک تیکه گوشتی. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفتن که کسی دو موضع خودش حفاظت میکنه در روز قیامت واجب از شفاعت ما بالای همون اومد. یکی زبانشه، یکی شرمگاهشه، یعنی بین پاشه، از زنا و از دیگر عملهای بد یعنی خودش نقوی میکنه، از دروغ، همه چیزی که وقتی میگم بنده مسلمان سر از خونه بیرون میشد، زبان از پروردگار در نزد پروردگار دعا میکنه، میگه خدایا همه عضو بدن تو در حق زبان دعا میکنن. وقتی زبان دشمن میکنه بدن لد میخوره، وقتی زبان دروغ میخوره میگه بدن لد میخوره. از این لحاظ همین زبان بیای کم ترک ما و شما برادران محترم کم آداب همین زبان و احترامش به جا بیاریم. بخشش بسیار که سخن بسیارتر کردم. خداوند جمیع مسلمانان را در تمام کره زمین نگهدار باشه، خاص مردم تاجیک، ملت تاجیک، خداوند تمام ملت تاجیک به درجه های اعلا برده برسونه. پروردگار مهربان هر یک تاجیک کوچک و کلان و خرد و کلان خداوند بای و غنی و بدولت کنه. پروردگار و بیماری و مریضی را از ملت تاجیک دور بگردون. خداوند دولت ما و شما را در یک فضای آرام خدا قرار بگردونه. از فتنه های خوارج پروردگار دولت ما و شما را خداوند ایمن نگه داره. و در آخر دعا پروردگار در این دکان برادرمون خداوند همیشه برکت را ارزانی بفرما. و الله مهربان دست این برادر که ما و شما مراجعت میکنیم خداوند دست شفا برای ما و شما نصیب گردونه. و آخر دعوانا الحمدلله برحمتک یا ارحم الراحمین. سلام باشید رنگ جون، زور رحمت خدا، خود جون رحمت برای گپ خدا. اکنون اخیر ویدیو ترنگ اینو خدمت دهخوانی میدم. اوچ که اصلا بگیم جغرافیکسیون که اینو تبیارش. همش اینا دوستان عزیز، اینجا داروها دارم. اینا همه داروها، همه نمود چیز پیلوس اینا اینجا دوستان عزیز اسم دارم. اینجا میدونم جای مساج، دت مساج اینجا، این دت مساج اینجا باشگاه خلاصه تمام نمود هست. رقم‌ها در روی اکران در متر بلند در خدمت شما دوستان عزیز. خداوند همه ما رو برای راستی در پاس برکتش بخشش. همه دوست می‌دارم به خاطر خدا کدمت صحبت داری، سخن داری، بیای برادر عزیز از پیش صحبت کنیم. همه دوست می‌دارم، همه را انتظارم. السلام علیکم.